Kucing bernama Mimi melihat kardus besar di ruang tamu. Ia penasaran dan masuk ke dalamnya. Ternyata di dalam kardus terasa jauh lebih besar dari luar, seperti labirin mini. Dia berjalan melewati terowongan sempit, lalu menemukan ruangan kecil berisi bantal empuk dan mainan lama. Mimi pun duduk seperti menemukan rumah kedua. Ketika tuannya memanggil, Mimi keluar dengan wajah bangga. Ia mau pelan, seolah berkata, kardus ini punya dunianya sendiri.